picture tayo, ma'am, picture. Sige po. Okay lang mo picture sa'yo, ma'am. Oh, thank you, kuya. Sige, ma'am, sige, ma'am. Para, okay lang, post, ma'am, yung picture, ma'am. Oh, naiyak ako, pero sige po. Ready ka na, ma'am? Sure po. Yan, picture tayo, ma'am, yan. Hello. Ay, ba't ka kanya itsura mo, ma'am? Hi. Hello, ma'am. Walang po sa pinanggalingan niyo. Oh, umang sabihin, ano, ma'am? Pina-follow ko po kayo. Ay, thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Sige, picture tayo mo yan. Sige po, ma'am. Nakasap. One, two, three. Yay! Yeah. Thank you po. Ang pangalang bait siya, ma'am, yun din. Yun din po, quick Quick crave. trade. One word siya. Quick crave. Yan. Shoutout natin yan, ma'am. Eh, Promote sige natin po. yan, ma'am, no? Thank you po. Wala ba lumabas niyo sa camera, ma'am? Okay lang Okay lang po. ba lumabas sa vlog? Okay lang po. Ayun, si ma'am pala, si ma'am, ano ba, ma'am? Next po. Si ma'am Nick pala ay isa ring, businesswoman. Meron siyang, negosyo na matatagpuan sa Antipolo. No, kaya sa mga taga Antipolo, kung meron kayo ay nagkakakrave kayo na kumain ng mga sandwich or waffle, puntahan niyo lang po yung business ni ma'am sa matatagpuan, ma'am, sa Antipolo, ma'am. Sa Lores Country Homes Antipolo. Yon, Dolores Country Home. Lores po. Lores Country Antipolo. Yung kanyang quick crave. Yan, yung waffle and sandwich. Yes. Okay, yun. Si ma'am, makalimutin ako. Next po. Ma'am Nek, yan, ma'am Nek, yan. Ma'am, thank you, ma'am, sana, pag napasyal ako ng Antipolo, mapasyalan ko po yung inyong negosyo, yung quick crave, at makakain din po ako doon. Thank you Yeah, po. thank you. Ma'am, picture tayo, ma'am, picture. Sige po. Okay lang mo picture sa'yo, ma'am. Oh, thank you, kuya. Sige, ma'am, sige, ma'am. Para, okay lang, post, ma'am, yung picture, ma'am. Oh, naiyak ako, pero sige po. Sige. Alright. Ready ka na, ma'am? Sure po. Yan, picture tayo, ma'am, yan. Hello. Ay, ba't ka kanya itsura mo, ma'am? Ganda ko dyan, Masyado makapal lipstick mo, ma'am,